Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Abale ndi alongo okondeka, ndikulandireni lero pa 2 December 2024, lolemba loyamba la munyengo ya Advent. Lero mawu athu oyamba achokera mu Isaiya 2 ndime ya 1 mpaka 5. Amene akutuwerengera mawu oyamba ndi Stella Manga kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga wathu wabwino kuchokera Mateyu 8 ndime ya 5 mpaka 11. Amene akutuwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ambuku la neneri Yesaya. Nazi zinthu zokhuza Yuda ndi Yerusalemu, zimene Yesaya mwana wa Amozi anaziona masomphenya. Pamasiku akudzawa, phiri la nyumba ya chauta adzalisandusa lalitali koposa mapiri ena onse, lizangoti jo pamwamba pa magomo onse. Mitundu yonse ya anthu idzathamangira ku phiri limenelo. Anthu a mitundu yambiri adzabwera, ndipo adzanena kuti, tiyeni tikwere ku phiri la chauta, ku nyumba ya Mulungu wa Yakobe. Iye adzatiphunzitsa njira zake, ndipo tidzayenda njira zakezo. Pakutitu ku Ziyoni kumene kudzafumira malangizo akewo, ku Yerusalemu kumene kudzachokera mawu achauta. Iyeyo adzaweruza pakati pa mitundu ya anthu, adzathetsa kusamvana pakati pa mafuko ambiri. Anthuwo adzasula malupanga awo kuti akhale makasu, ndipo mikondo yawo kuti ikhale mapwitika. Mitundu ya anthu sidzasumirananso malupanga, sidzaphunziranso zomenyana nkhondo. Inu zidzukulu za Yakobe, tiyeni tiyende m'kuwala kwa chauta. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Pamene Yesu ankalowa m'mudzi wa Kaperenawo, mkulu wina wolamulira gulu lalikulu 100 achiroma anadza kwa iye. Adampempha kuti, Ambuye, wantchito wanga aligone ku nyumbako, sakutha kuyenda, ndipo akumva kupweteka kwambiri. Yesu adamuwuza kuti, chabwino, ndibwera kudzamuchiritsa. Koma mkulu uja adati, Ambuye, sindili woyenera kuti inu nkulowa m'nyumba mwanga. Mungonena mawu okha, ndipo wantchito wanga achira. Inetu ndili ndi akuluakulu ondilamulira,
komanso ndili ndi asilikali amene ineyo ndimawalamulira. Ndimati ndikauza wina kuti pita, amapitadi. Ndikauzanso wina kuti bwera, amabweradi. Ndipo ndikauza kapolo wanga kuti chita chakuti, amachitadi. Yesu atamva zimenezi adachita chidwi, ndipo anauza anthu amene ankamutsatira aja kuti kunena zoona, ngakhale pakati pa Aisraeli sindinapeze chikhulupiriro chotere. Ndithu ndikunenetsa kuti ambiri adzabwera kuchokera kuvuma ndi kuzambwe, nadzakhala nawo pa phwando mu ufumu wakumwamba pamodzi ndi Abrahamu, Isaki ndi Yakobo. Mthenga wa Ambuye. Abale yanga okondeka, nkhani tangowerenga posachedwayi ndi nkhani yayikulu, ndi nkhani yofunika kumpatsa Mulungu mphamvu ndi mwayi kuti iyeyo atiwululire zinsinsi za nkhani imene idachitika kalekale. Koma munthu uyu anali wakunkhondo, analinso Mroma, koma zimene iye adanena kotero kuti ngakhale mpingo utakhala pansi pamene umakonza kuti kodi pemphero lalikulu limene timayitchula kuti misa, pemphero limene limatitengera kufupi ndi Mulungu, patapita zaka zambiri kuliphika pemphero limenelo lotchedwa misa, mawu amene wadawatenganso ndi kuwayika momwe, kusonyeza kuti ndi mawu amene atanenedwa titagwiritsa ntchito moyenerera angathenso kutithandiza ife kumvetsa zinthu zazikulu. Apate lero tikuona mphamvu ziwiri. Wamkulu wankhondo amene amati akanena liwu lake limakhala command, akanena chimachitika, akati bwera umabwera. And language ya kumeritale ndiyo kuti iweyo kaya ndiwe ndani, koma pakabwera munthu wachikulire iwe uyenera kupereka ulemu kwa wachikulire. Ndipo mkulu uyuyu anali ndi battalion yake imene amayilamula, anali munthu wa udindo wa ukulu. Koma atangokomana ndi Ambuye Yesu adadziwa kuti apa pali mphamvu zoposa mphamvu zanga. Uyu si chimodzimodzi ine ayi. Ndipo pa chifukwa chimenecho anazindikira kuti mwa Ambuye Yesu munali zinthu zoposa za iye. N'chifukwa chake pamene Ambuye Yesu ananena kuti tiye ndibwera ndikagwire ntchito mwandipatsayo, anati inuyo ndikuyendetseni ulendo kupita ku nyumba kwa ine, ndipo inuyo mukakhale mukalowe nyumba ya ine. Ndikakuonani inuyo, mwa inu muli zazikulu zotha kuchitika ngakhale inu simusowa kuyenda. Muli ndi kuthekera kochita zinthu posayang'anira kuti inuyonso muyende ndine kupita ku nyumba kwanga. Titatenga mawu amene wapoyamba taisunge pambali. Pali mphamvu ziwiri. Uyu akuzindikira mphamvu za Ambuye Yesu, ndipo atanena Ambuye Yesu akunena kuti ndithu ndayenda koma mawu ngati awa sindidawamve. Udindo tikoza kuugwiritsa ntchito bwino, tikozanso kuugwiritsa ntchito moyipa.
inu ndi ine taonapo anthu akulandira udindo, anthu amene anali osavuta kuwafikira, koma akangoti alandira udindo koma khala kovuta kuwafikira. Anthu amene timacheza nawo akapasidwa udindo amasintha. Tiyamikire kuti chaka chino masankho mu mpingo wa Eklesia Katolika akhala akuchitika ndipo ena adakachitikabe. Anthu amene timacheza nawo apasidwa udindo kuyambira kumpakati mpaka na ukafika mpaka na ku diocese, tikumvanso kuti mpaka na pa national level ndiye tiutenge udindo. Taonapo ife anthu akusankhidwa kundale, atakangosankhidwa munthu amasintha, mayendedwe savuta. Analibe ndi galimoto imene kuntundu kwawo akati kunali munthu olemera anali iyeyo, ndipo akati kulemerako ndiye kuti akati wagula galimoto ndiye kuti nzache wa galimoto yoti ikamayenda ikutulusa ma sounds, osaka sound yabwino iyayi koma kuti kumayimba miruzi koma ikuyenda. Anthu bati taoneni awa akuti ndi atsogoleri athu kufika pa sonkhano anthu kuyang'ana akangoti apasidwa udindo ndikuauza kuti tsopano inuyo kuyambira pano muziyendera pa ulendo uliwonse magalimoto okwanira mwakuti. Taonapo anthu akusankhidwa kumphakati, ndipo ngopasidwa udindo umene umphakati wonse anthu ndikumadziwa kuti amene watsopano ndi acha. Afuna kuti anthu paliponse pakufunika kuti anthu apange anawo malo mosiyira sekretari udindo, iye nkutenga usekretari uli manja mwake, yemweyo ndikusanduka treasure, yemweyo ndikukhala chairman. Paliponse afuna iye alankhule, anthu adziwe kuti ndine. Ndalama zonse maloma kuti asire amene amayang'anira, iye nkutenga kuzisiya manja mwake, atikusonyeza kuti anthu adziwe kuti ndine. Abale ndi alongo, tikantenga mwana wa Mulungu dzina lake Yesu, amene kusiya chimene iye anali, kusiya umulungu ndi kuvala umunthu, kusiya kusaoneka ndi kukhala wooneka. Ndikuzafika pansi pano, ndikuzabadwa chimodzimodzi wina aliyense kupatula chimo, kuti amati akamaona vanthu iye nkuzowa kuti awa tidapatsa udindowu, awa tidapatsa fika iye ndi Atate ndi Mzimu Woyera amene amagawa maudindo kuti uyu timpatse uyu ayendetse afike apa. Ndipo iyeyo ndikukhala pakati pathu ngati munthu wachabechabe. Ndipo iyeyo mu mulungu wake nthawi zina amadabwitsa anthu zizachitika lero zija, kuti iye akunena kuti tiyeni ndikampempherere achire. Uyu nkunena kuti ayi musavutike ndikuyenda, muli ndikuthekera kongonena mawu ndipo zitheka. Tiatenge mawu omwewo ndiye tiatenge kuti mpingo utakhala pansi pamene umaphika pemphero limene malichula kuti ndi misa, limene linatenga zaka zambiri. Kwa hiyo amene anatenga liteje ndikupita mozama mwawo, ndikuona mmene anthu osiyanasiyana anayikira maganizo awo, ndikuzafika kuti koma titachichita chonchi chimene chichikhala pemphero chikwanira. Ndikuzatenga kuti poyamba pamene tikuyamba zonse tiyambe ndi chizindikiro cha mtanda, kuti chiyambi cha zonse tisayiwale kuti pali utatu, ndipo utatu umene uli Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Ndikunena kuti monga ife mene tilili tonsefe ndi ochimwa, aliyense ndikunena kuti ndi kuululira, ndi si ti timayamba ndi ine. Tikazayenda pang'ono ndi amatuza kuti atatiyeni tiyende tinene kuti mutichitire chisoni. Titalira kokwanira ine mafika nthawi yokuti talira
mulungu ifeyo tikalira mamva tiyeni titenge nyimbo ya angelo imene inayimbidwa mwana wa mulungu atangobadwa kumene ndikuyamba kuyimba ulemu kwa mulungu kumwamba kuti nditadandaula ngati munthu, titadandaula ngati mpingo, tiyeni tsopano tikondwe nditi mayimba nyimbo. Sindifuna kupita monsemo, koma ndingofuna poyamba timvetse kuti pemphero limeneli mkati mwakemo ndi anayika kuti pamita tsala pang'ono kuti tilandire mwana wa mulungu. Atatiuza kuti nda amene itu mwana wa mulungu ali panopo, osakhalanso kuti moyirikiza. He is here, ali pano. Ndife tonse timanena kuti nthawi imene ikukwana ndikaziyang'ana monga mmene ine ndilili, ayi sindinayendere kulandira, sindiyenera. Sitikuona kuti tikuti sindiyenera ine. Ndipo anatenga mawu amene aja tikuwayika mkati mwa nsembe ya misa. Sonyeza kuti tsopano lino tonse tizindikire kuti ngakhale tili ndi mwayi wolandira, sitidayenera potengera umunthu wathu, koma potengera mphamvu za mulungu amene atilenga, tingatero kuti Ambuye mumaziwa zonse, mukuziwa kuti timayesera, mutilole ife kukulandirani. Ndi kumapeto kwa chitimanena kuti munene mawu. Liwu la mulungu limene limatha kulenga zonse, liwu limene limati likati kuyere kumayera, liwu limene linanena kuti kukhale mdima kumakhala mdima. Liwu la mulungu lotha kuchita likanenedwa chinthu chimachitika from non-existence to existence, kukhale ndipo kumakhala. Liwu limenelo lomwelo lolengeralo la mulungulo la mphamvulo ndiye kuti ndi limene lingathe kufafaniza za kufoka kwanga. Munene mawu amodzi okha ndipo mzimu wanga uzakhala bwino. Nkhani timakamba pano za mphamvu ziwiri, mphamvu za mulungu, mphamvu zathu. Abale okondeka, udindo ambiri mwa ife watipangitsa kukhala anthu oyipa. Anthu apasidwa udindo ndipo apanga abuse, kuugwiritsa ntchito molakwika. Tikamamva mmene ndalama zikumabedwera, tikamamva mmene anthu alemerera, anthu amene timadziwa kuti awa ndine sitingayirikeze pa ntchito yawo, maphunziro awo ndikuyikapo kachuma kamene anali nako, amavutika kutumiza mwana ku secondary school. Koma lero akangoti apasidwa udindo, aliyense kudabwa kuti bwanji kuti ayi akuti ana awa iwo sopano samaphunzira sokuno kumalawa, azikaphunzira kucha. Kuyang'ana kandalama kake kamene amalandira iwo si ndalama yokuti njoyenerera kuti akanatha kutero. Ayamba kugwiritsa ntchito udindo kuzilemeretsa, kupanga abuse udindo umene mulungu waapatsa. Ndipo atapatsa waapasa kochulukirapo kuti kadziwa kwadira pabanja pawo, koma afuna kugwiritsa ntchito pobera anthu osauka akumalawi. Kaya ndi kuchali chikomwiko kuti kungopasidwa ka udindo kuchali chiko, aliyense ndikuziwa kuti aiti ndi achairman. Malomo kuti anthu azikondwera kuti tsopano lino tili ndi mtsogoleri amene angatithandize kuti kakhala ndi vuto azatha kutimvetsa. Ayi ndikusanduka iyeyo wopondereza anzake. Sichokhacho kungoti akupasa kuti inu mpingo ndi wanu, inu ndinu abusa athu, mukhale apa. Akufuna mavuto akumtundu kwake onse anyamule a Kristu. Iyeyo basi akafuna kunena ndi masowa chakuti, ndi masowa chakuti. Aliyense ndikuchita kunena kuti iwo afika pakuti mpaka na pano no galimoto yanga sindiyenera iyani. Nthawi yonse imakukhalani koma pano sikuyenera. Abale ndi alongo, udindo uliwonse umene iweyo mafuna kudyerera sumakhala wamadalitso kwa Mulungu. Udindo uliwonse umene iweyo mafuna kuzilemeretsa siwochokera ku mphamvu za Mulungu. Tipempherero munthu uyu adanena kuti sindili woyenera kuzindikira chimene anali. Ifenso tizizindikira kuti udindo tapatsidwa uzatha. Nanga ukazatha
dziko lidzatilandira bwanji. Tiye tipemphere kokwanira kuti maudindo osiyanasiyana amene timalandira tizizindikira kuti mwini wake wa udindo ndiye Mulungu. Timtumikire Mulungu kuti anthu atumikiridwe mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.